Insyaallah mak. Yo mak ison kancang kajando orang tahu dah jang. Yo kancang kajando dah. Entahlah. Hah? Dah. Tapi yo. Muak deh. Jawati, di jam aja baca wati pulangnya beko. Ya kan? Kok dicali ada di zaman kini, banyak anak bujang kancang kajando. Alahnya to banyak anak ganti-ganti manganan jando dicarinya. Angai, angai. Iya, lain kulo, kancang kajando. Siang malam, tabayang abayang, kondak picayo, kanyo kaiko, lasa bantu aja udang dalang, konten beda lah udang dalang. Ada dia orang dari lain sedang suram. Lewat cie kena marusua. Orang wacarai nyoba tambur, Ama cakak kejun ke semua. inandung beri kata buaris Ulang murulan nyosong dua. Lawan kak sedang kundua. oi bagus rau kebayo kumpuan ada tak pulang hari lah subuh ada di dalam nota Ampuan naninya ala besali tua. Bawon dalai nyonya tua. Aduh. dua dua ne one dua one date dulang Sebelum awak tanda nanti yang pulang. Awak bungkui ke belau abang. awak kete salero kadang awak gae malaki bujang main ke tujuh lebih diurang aduh udah oi bakan dak kancang kadado oi bakan dak alai kami mari iyo bedo kok kancang kadado pado nyo kancang kau udah balaki one Ina jana udah gadua lapaya ina daman dendangkan dimati lain dakar suasana jawa diambi ya kawan oi ai. iyo patia wae turah asonyo sadang dia dielo kawan nan nomor satu kulo nanya di manyo den nai indah gadang mam oke ai Ade udahlah tolong kecean indah kalau dapat sando itu Ala rumi dan mangato. Ane kepok sirai cimato. Umayo lagi niyo kini. iyo di laman tumbuh gajo tumbuhnya di ulu-ulu banyak gua mudo di subali nana lapayah ada nana manjago kemake luku nana ulu itu dan ninyo si
jando juga dicarinya. Kok mabuk jando itu biasa, cibola mabuk jorang balaki. Kok mabuk jando dawan saparo gilo bini mirang, pak awak mati ngadang sianan di mabuk ada bini orang, mako kini saparo mati. Apa itu lama unjua panjang bentuk maepek gale roti mayo kini oi. bantu orang lah mangale roti di tengah pulau. Ada ulu lai bapa dati kini tinggal rodanya saja di mayo kini ai. Anak orang koto marapa muka balai hari lasanjo dan jaliak jawi kudo nan dapat induk manci lamangga 20. Mabuk bini orang simpang rumbio, aiba itu dan reba pasan. Karajo udah sabana sio raja lapang oi bahasa ruangan. Dan orang simpang rumbio saja dibaca, nan mabuk bini orang sungai yang ba'a pulau. Dan orang saja dicuki hanya kadainyo karena 20. Sianan mabuk ka orang sungai yang mangagak panirania malam ko. Tolong sabu ikan koi anak bujang Asriyadi anak bujang ambo. Onde udah. Iya. Hai Marapi, namanya gunung. Oh Malatui, Tibu Galodo, Lele Lapia, Urang Buluang. Hai Matur tekan dua. Desa Baru.